Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 27 Me, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, bann manm lopozisyon dan Lasanble Nasyonal pa ti prezan pour travay Lasanble ozordi, sa i vin apre ki zot ti walk out bomaten. Nouvo O Komiser Tanzania e Pakistan in soumet zot dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan, State House, bomaten. Osi dan bilten, i annan en propozisyon pour fer en trwazyenm lane Beau Vallon dan zanmirant Court Guard ki al ver Bel Ombre. Lekol Bel Ombre pe al selebre son 20yenm laniverser depi ki in rekonstri. Annou vwar bilten an detay aprezan. En zennonm in perdi son lavi dan en aksidan transpor ki'n fek arive en pti pe letan apre 7 er la aswar. Sa i lo semen Petit Paris Cascade, apre en kolizyon ant en loto e en moter. E dapre sa sours, sa zennonm ti lo sa moter. Bann manm lopozisyon dan Lasanble Nasyonal ti walk out bomaten apre ki Speaker ti'n donn son ruling lo de size. Premye ti konsern PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal ki pa ti ganny aksepte pour met lo progranm travay Lasanble, e lot size ti en matter of privilege ki manm proporsyonnel US, Cecil Larsen, ti'n leve konsernan lenformasyon lo bann proze dan distrik Au Cap. Eski Komisyon Eleksyon i kapab dir Lasanble Nasyonal konbyen first time voters in anrezistre depi 2020? I sa PNQ ki Speaker Lasanble, Roger Mancienne, pa'n aksepte pour met lo progranm travay Lasanble pour sa semenn. Letan i ti pe donn son ruling lo sa size, Speaker Mancienne ti dir ki problenm se ki sa kestyon in ganny adrese avek Komisyon Eleksyon, ki en antite endepandan. Ki fer ki sa kestyon i al kont Standing Order 31, ki dir ki kestyon i kapab ganny demande avek en minis lo size ki konsern okenn departman ouswa minister. Sirkonstans i demande ki nou ekart Komisyon Elektoral ek lotorite politik e nou permet li e ed li afirm son lendepandans e son persepsyon lendepandans. Sa ki mon pe propoze, se ki Komisyon Elektoral, reprezante par son Chief Electoral Officer e lezot zofisye, i vin dan Lasanble, devan Komite Lasanble, pour fer en statement lo lanrezistreman voter e pour reponn okenn kestyon lo sa bann size, enkli nonm first time voters ki'n anrezistre. Dezyenm size ki Speaker Mancienne ti adrese ti konsern en matter of privilege ki MNA US, Cecil Larsen, ti'n prezante konsernan polisi Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter pour partaz lenformasyon lo bann proze dan distrik. La, Speaker Mancienne ti eksplike ki Minis Gouvernman Lokal in dir ki se zot polisi pour partaz lenformasyon ki konsern proze distrik avek manm elekte sa distrik. Sa i en kestyon ki nou kapab aborde avek Minister Gouvernman Lokal e lezot minister pour regarde ki limit drwa en manm elekte proporsyonnelman pour ganny lenformasyon avek minis. Mon'n deside, mon pa pe donn Onorab Larsen okenn matter of privilege lo sa size, akoz in persiste pour li lev sa pwen, menm ki mon ti'n dir mon pou etabli pozisyon lo la pour li. Swivan sa leksplikasyon, dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, ti lev en matter of privilege kot in akiz Speaker pour vyol Standing Order. E MNA pour distrik Port Glaud, Egbert Aglae, ti pran laparol lo sa matter of privilege MNA Larsen. Ou ti'n kapab dir mwan, Mister Speaker, depi premye fwa ki ou koz ek mwan, ki ou pa pe pran mon kestyon e ki alors ou pa pe admet mon kestyon e donn mon rezon. Ler mon'n demann ou akoz ou pa'n donn mon rezon pour anvoy mon kestyon, ou larepons ankor enn fwa devan le de witness, sete ki akoz mon'n met mon kestyon lo Facebook, mon'n al lo rezo sosyal pour fer konnen. Be Mister Speaker, o menm moman ki mon'n al lo Facebook, mon'n osi met ou larepons ki ou ti'n anvoye o menm moman. So, a sa moman ou ti still pa ankor donn mwan en rezon an akor avek Standing Order. Savedir konman Speaker ou'n vyol nou Standing Order par pa donn mwan larepons pour mon kestyon. Ou konman Speaker, mon ti swete dan en fason edike pour ou kapab dir sa Lasanble en prosedir ki nou dwatet pe swiv kot i konsern manm proporsyonnel akse ek lenformasyon distrik. Ou pa'n fer sa Mr Speaker, e ou'n fail nou lo akote, ou pa pe protez sa minorite e mon santi poudir akoz mazorite zot annan tou pouvwar, zot fer sa ki zot anvi. E apre lesanz parol ant Speaker ek bann manm US lo son ruling, Speaker Mancienne ti demann MNA Roche Caiman pour sorti dan Lasanble. Mon pe demann Onorab Vidot pour sorti dan lasal, silvouple. Lezot manm US osi ti kit lasal. E apre ki bann manm US ti walk out dan Lasanble Nasyonal, zot ti zwenn avek medya dan en konferans lapres. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dir ki bann MNA US i santi ki i annan lenzistis e en mank latransparans dan lafason ki bann manm US i ganny trete dan Lasanble Nasyonal. Legzanp ki in donnen i lafason ki bann MNA proporsyonnel US i ganny trete konpare avek bann ki dan parti mazoriter LDS. La MNA Roche Caiman Audrey Vidot in donn legzanp an servan en post lo Facebook ki manm proporsyonnel LDS, Anne Bistoquet in mete resaman konsernan proze bazar Roche Caiman. I dir ki i kontradwir leksplikasyon ki Speaker Roger Mancienne in donnen konsernan akse avek lenformasyon pour bann MNA ki pa ganny elekte. Pe al lo 5 an la, zabitan Roche Caiman, enkli bann bazardye, enkli bann paran zanfan lekol Plaisance Primer, pa ankor kapab ganny en loportinite kot i kapab regard sa swadizan plan bazar, annan zot pwennvi ganny valorize. Pa'n ganny fer. E par lo la, i montre ou pour dir kler ki sa manm proporsyonnel i ganny lenformasyon ek gouvernman. I pe ganny akse lenformasyon. Be akoz ki Onorab Larsen, Onorab Tambou pa kapab ganny menm tretman? E akoz ki li Onorab Bistoquet i pe donn komitman serten keksoz ki ni mwan avek administrater distrik Roche Caiman napa lenformasyon final konsernan bazar? Kote i pou ganny, kote zot in pran desizyon final kot pou fer. E napa konsiltasyon. Semenn pase, mwan avek Onorab Larsen, nou ti al war Speaker. Swivan demann ki Onorab Larsen ti'n ekri PS Perrine, Local Government, kot i konsern akse avek lenformasyon distrik konman en manm proporsyonnel. E letan mon'n war Speaker, Speaker pa'n kapab donn en desizyon lo la deswit, i ti dir ki i pou bezwen konsilte avek Minis Local Government. Speaker li, as sa referee dan Lasanble, li ki annan final say. I ti dwatet vin dir nou son finding ki'n gannyen ek Local Government lo floor dan Lasanble kot tou dimoun i tande. E tou manm proporsyonnel i konnen pour dir se manm elekte ki form parti lotorite distrik ki annan drwa akse ek lenformasyon. Akoz i pa vin dir sa? I kler ki i pa anvi dimoun i konnen. E savedir pratik ki egziste ozordi, kot MNA proporsyonnel i kapab pas par laport deryer akoz zot ki o pouvwar pour ganny akse ek lenformasyon. E ki pour nou sa i pa korek. Nou pe rod en prosedir, en fason fer ki fer sa ki nou pe demande nou. Parey ozordi, Onorab Vidot in ganny met deor akoz i pe kontinyelman proteste an sa ki konsern lo kote MNA proporsyonnel LDS i ganny lenformasyon, MNA proporsyonnel US pa ganny lenformasyon, e li in kontinyelman pe fer sa tapaz lo la. E ki Speaker li santi ki sa pe kree disturbance e ki li pa dakor avek sa kalite konportman, in fer li ale. Me toudmenm nou ti ankor deryer nou. Me letan nou ankor pe rod rezon pour klarifye lo PNQ LOTO, nou vwar ki sa i pa byen, i pa normal, e alor se sa ki the whole caucus, nou'n solider ek LOTO, avek Onorab Vidot osi ki'n fini ganny met deor, nou tou nou'n ale. Demen nou a retournen, nou ava al asiz Lasanble, nou a rekontinyen ek nou sesyon e nou a gete ki mannyer keksoz i ale. E si keksoz ankor letan nou met devan i pa dan nou faver, nou santi ki nou pe kontinyen ganny marzinalize dan Lasanble par Mr Speaker, e parfwa par son Deputy Speaker osi ler i dan chair, still malerezman, zot pou war nou, nou pou walk out. E nou, nou krwar pour dir i devret annan en level playing field pour montre pour dir keksoz pe ganny fer dan en fason transparan. Akoz sa i konmans vin en zwe politik, kot resours Leta i ganny servi pour benefis kanpanny politik sa dimoun ki gouvernman aktyel pe met li debout dan sa distrik. E apre, prezan, sa ki nou krwar pe arive prezan, se ki zot pe undermine sa MNA elekte dan sa distrik. E Anse Royale, e Port Glaud, e Baie Ste Anne, e Pointe Larue. Be dan sa konteks, eski nou, nou reste de bra krwaze, nou pa dir nanryen, nou pa fer nanryen? Oubyen eski nou debout pour nou drwa? Se sa ki nou bezwen fer sa ozordi. E i malere, i malere ki Manm Lasanble i bezwen vin lo en platform medya pour dir sa ki zot ti devret pe dir dan Lasanble. Akoz ozordi ou annan ou en kontrol total lo sa ki ganny dir. E alafen travay Lasanble Nasyonal ozordi, Speaker Mancienne ti donn son desizyon lo aksyon ki bann manm US in pran letan zot ti walk out bomaten. La in fer resorti ki bann manm lopozisyon ti'n servi zot privilez bomaten letan zot ti walk out konman en siny protestasyon. Toudmenm, in sanksyonn bann manm US akoz zot pa ti prezan pour sesyon apremidi. Speaker Mancienne in dekrir sa konman en labsans ki pa'n ganny otorize e alors in aplik en rediksyon 1000 roupi dan saler bann MNA US pour mank en sesyon Lasanble. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal Patricia Francourt in anons avek Lasanble Nasyonal ki fleksibilite dan ler travay pou konmans konman en proze pilot le 1er Zen pour en peryod 4 mwan avan ki sa nouvo progranm ler travay i ganny revize. Dan son deklarasyon, Minis Francourt in koz lo rezondet e benefis fleksibilite dan ler travay. Gouvernman Sesel in anons lansman en progranm pilot pour entrodwir travay ler fleksib dan servis piblik, konmansman le 1er Zen 2025. Sa linisyativ ki'n ganny aprouve par Konsey Minis le 5 Mars 2025, i reflekte stratezi devlopman nasyonal e lanbisyon gouvernman pour moderniz pratik travay, amelyor efikasite e asire ki servis piblik i reste fleksib anver bann bezwen ki pe evolye. Dan sa proze pilot, travayer dan sekter piblik pou annan fleksibilite pour swazir enn parmi trwa ler travay: 7 er bomaten ziska 3 er e apre 3 er apremidi, 8 er ziska 4 er, ouswa 9 er ziska 5 er. Pour asir kontinyasyon servis, sa bann ler in ganny propoze tou an asiran ki ant 9 er a 3 er, tou travayer i devret pe travay. Bann travayer pou gard an total 7 erdtan travay par zour, san kont ler manze. Travayer pou bezwen diskit ek sa ki responsab pour resours imen dan zot lorganizasyon lo zot ler travay prefere. Lanplwayer e travayer pou bezwen agree lo sa opsyon ki'n ganny swazir avan ki i pran lefe. Mr Speaker, mon ekspekte ki sa proze pilot lo ler travay fleksib i anmenn bann benefis swivan: redwir presyon kontinyel lo fanmir, amelyor balans lavi travay e lavi personnel, rediksyon dan retar pour ariv travay, satisfaksyon dan travay e osi ogmant prodiktivite dan bann lazans gouvernman. Sa proze pilot pe pou ganny met an plas pour en premye peryod 4 mwan, pandan ki bann lazans gouvernman pe kontinyen swiv son lenplimantasyon e raport lo bann fakter tel ki son adopsyon, performans bann travayer, si i annan amelyorasyon dan trafik ek lefe zeneral lo servis piblik. Biro Servis Piblik pou kordin prosedir, anmas lenformasyon e soumet en rapor detaye avek Konsey Minis pour revizyon. Nou rekonnet ki pa tou travayer ki pou ganny egzakteman sa ler ki zot oule, me solisyon i devret efikas e balanse pour asire ki travayer e osi lorganizasyon i sorti konman ganyan. En lot minis ki ti dan Lasanble Nasyonal ozordi pour reponn kestyon bann manm ki ti prezan, ti Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor. Premye seri kestyon ti lo bann size spor. Ti annan plizyer kestyon lo size spor ki bann MNA LDS ti demann Minis Zialor. MNA Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, ti anvi konnen ki plan minister pour bann fasilite sportif lo Praslin, parey Sant Water Sport. Pwen ti fer par zofisye proze kot NSC, Aldo Rose, e apre ti annan lezot kestyon par lezot manm. Louvraz li menm lo Water Sport Centre Praslin, i pa ti'n ganny bidzete pour sa lannen. Ki nou'n fer, nou'n reisi fer en plan ki'n pas kot Planning, in aprouve. E nou ti'n anvi met li dan plan sa lannen. I sipoze pas, fini konmanse akoz ti'n ganny tender, ti pou al prosedir tender tar lannen pase, ki nou pa'n ganny sans. Selman i annan serten louvraz ki ti pli irzan pour sa lannen, ki'n tonm dan bidze, louvraz CJSOI, bann venue lo Mahé e beach soccer. Ti annan en moman dan Lasanble, ti annan serten lasirans ki ti ganny met devan floor Lasanble in regards to Stad Amitie. Me nou konman en komite COGA, ler nou ti al vizit sa stad, nou ti trouve ki annan en pe dezord laba, kot laplenn Federasyon Foutbol ki ansarz, graden avek changing room NSC, landrwa dormi, dormitwar, mon krwar, mon pa pe mazinen lekel sa lot antite. Annefe, ti annan trwa. Sa landrwa li menm li, later i pour gouvernman. Prezan nou ti annan bann diskisyon avek Federasyon Foutbol pour zot kapab ganny partially en lease lo parey zot annan Stad Linite, koumsa zot kapab kouver sa laplenn sentetik e annan en plan devlopman pour zot kapab refer sa laplenn li menm e refer li net. Selman striktir batiman an zeneral i anba ziridiksyon, responsabilite NSC. Sa se louvraz ki nou pe antreprann an se moman. E pou annan en bidze ki swiv lannen prosenn lo Stad Amitie. E sanmenm ki nou ti anvi ganny sa koze final avek Federasyon Foutbol pour kapab ed zot parsyelman pour fini sa pti proze lo laplenn li menm. Ki mannyer pou ganny fer si par faz, akoz nou war pour dir annan bann landrwa parey laplenn Mont Fleuri deza annan bidze la, selman bann louvraz pa ankor demare. Bann proze ki dan kestyon inisyal, i ti'n bidzete 2026, 2027. I annan bann renovasyon selman ki ti pour 2025. Parey pour tou larestan distrik, i annan en pe travay renovasyon 2025. Avek nou bann difikilte finansyel renovasyon beach soccer, Finans in deside nou ti annan nou sa bann larzan renovasyon, ti annan menm en buffer tou. Finans in deside akoz sa emergency finansman beach soccer ki pa'n vini, sa promes pa'n delivre, nou'n bezwen tou sa bann larzan anba NSC la, nou'n bezwen pran pour fer renovasyon pour beach soccer. E la prezan nou dan negosyasyon la, nou pe koz avek Finans pour nou kapab vwar ki mannyer prezan nou fer bann priyorite pour nou kapab remet sa larzan dan bidze pour nou kapab fer sa bann travay. Eski zot panse pour dir bann dimoun lo federasyon dan lavenir bezwen ganny en pti allowance? Federasyon Foutbol, i mon krwar sel federasyon, mon krwar FIBA osi, me pa krwar Sesel, FIFA, kot son CEO, son bann manm, sa bann dimoun ki zot annan staff permanan, staff ki pa ni lo en temporary contract, zot lo en kontra akoz zot travay a plen tan avek federasyon. Zot sel federasyon ki zot ganny peye, zot ganny transpor, tou, ganny tou keksoz zot. Mersi pour reste avek nou e nou kontinyen avek nou bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan in akeyir de nouvo O Komiser bomaten ki'n prezant li zot bann dokiman akreditasyon. Sa i O Komiser Tanzania e Pakistan. Premye parmi le de nouvo O Komiser pou ariv State House bomaten in Dokter Bernard Yohana Kibese, reprezantan Tanzania pour Sesel. I dir ki diskisyon ki'n annan avek Prezidan Ramkalawan in otour ranforsi bann relasyon bilateral ant sa de pei ki gran zanmi depi lontan. We have discussed on how to broaden the volume of trade, how to, you know, explore new areas of cooperation that could be of benefit to both countries. The area of transport and communication, because in order to enhance the volume of trade between these two countries, we need to have direct transport from Seychelles to Dar es Salaam, from Dar es Salaam to Seychelles. Answit, nouvo O Komiser Pakistane pour Sesel, Syed Zahid Raza, ki'n a son tour prezant Prezidan Ramkalawan avek bann dokiman akreditasyon. In dir ki le de pei pe eksplor plis kolaborasyon ki kapab enkli serten dokter Pakistane ki vin ede dan domenn lasante isi Sesel. It was very candid discussions on issues related to bilateral relations, strengthening the trade relations, and people-to-people contact as well. I am looking forward for quite a many MOUs on issues of mutual interest. In addition to that, cooperation in the field of defense, in the field of educational cooperation and capacity building for Seychelles officials in Pakistan. We are also looking forward for having Pakistani doctors here so that they can help in improving and establishing new center of health in Seychelles. Toulede nouvo O Komiser in zwenn avek Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, yer. Premye akize dan sa ka zarm e prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, i napa avoka pour le moman. Son avoka etranze, James Lewis, in dir ankour bomaten ki i pe nepli reprezant Msye Valabhji e in sorti ankour e ale. Avan i ti sorti, i ti dir avek Sef Ziz Govinden ki bann desizyon ki i pe pran pe afekte drwa son kliyan pour ganny en zizman ki zis. Sef Ziz Govinden in donn Msye Valabhji ziska demen bomaten pour vin avek en avoka. Se Eliel Meriza ki ganyan Lakoup Prezidan pour Lakademi Maritim lannen 2024. Eliel Meriza ti parmi 104 etidyan ki'n resevwar zot sertifika ozordi apre ki zot in termin zot letid kot sa lakademi. Dan sa 104 etidyan ki'n resevwar zot sertifika, 56 ladan ti lo nivo sertifika e 48 ti lo nivo sertifika avanse dan kad diferan progranm. Eliel in dir ki i ti toultan pare pour partisip dan bann aktivite ki lakademi i organize e menm bann aktivite an deor. Ozordi mon santi mon fyer pour tou bann travay ki mon'n met zefor ladan. E kapab dir mon ti ekspekte, pa tro, ti annan bann dout. Selman ozordi mon kontan. E mon zwaye. Ti en roller coaster, mon kapab dir. Ti mix avek lemosyon. I annan letan ti gou, i annan letan ti en pe difisil, me selman an toultan annan mon bann koleg, mon bann ansenyan, avek mon manman dan lakour. Maritim i en landrwa kot ou aprann akademik plis. E bokou travay lanmen, travay deor, konmsi pa dan laklas toultan. And i zis gou konmsi. Nou pou retourn lo sa size dan nou bilten demen. I annan sizesyon pour fer en trwazyenm lane dan sa morso semen Beau Vallon, dan zanmirant ant Kordgard ki al Bel Ombre. Sa i dan kad en proze pour konstri en nouvo batiman komersyal lo sa bout semen, lo sa bout later, eskize, devan lakres e daycare Beau Vallon. Zisteman, Minis pour Transpor Anthony Derjacques ansanm avek Lotorite Distrik Beau Vallon e Bel Ombre ti vizit sa landrwa yer apremidi. Propozisyon se pour servi en bout parsel later V2786 ek en bout parsel later V8714 pour fer sa trwazyenm lane lo la. Sa de morso later i trouve lot kote semen avek stasyon lapolis, par devan lakres ek daycare Beau Vallon pour al ver Bel Ombre. Lamazorite sa de parsel later pou servi pour konstri en batiman komersyal ki pou osi vin avek en parking. Se lakonpannyen Ocean Basket ki ti apros Lotorite Distrik Beau Vallon avek sa linisyativ pour fer en laboutik dan sa landrwa. Nou ti anvi met en keksoz temporary, nou ti deside pa en bon lide, E alors avek led distrik nou'n deside ki maybe pour nou fer labank fer plis keksoz, in general it's better pour devlop sa bout later plis ki something, you know, that's a short term structure. Minis pour Transpor ti ganny loportinite pour konn plis lo sa proze e si i fezab pour fer en trwazyenm lane dan sa landrwa pandan en vizit avek manm Lasanble Nasyonal pour distrik Beau Vallon, Sekreter Prensipal pour Transpor ek lotorite distrik sa de distrik, Bel Ombre ek Beau Vallon. Dapre Minis Derjacques, sa trwazyenm lane pou anviron 100 met longer e pou ede redwir konzesyon trafik. Savedir bann loto ki sorti anvil, i al direkteman lo sa lane, i al drwat, i pa bezwen esper okenn trafik ki pe al koup kote drwat pour al Beau Vallon. Akoz nou'n vwar ki i annan en kantite trafik ki servi sorti lo en semen ki al dan de semen. An plis ki sa, i annan sizesyon pour zot met en waiting lane dan milye. Savedir bann ki pe koup kote drwat pour al Beau Vallon, i ava esper zot tour, apre zot desann zot al Beau Vallon. I annan bann lot improvements ki dan sa proze ki konsern parking, avek en drop-off pour bann etidyan, bann zanfan ki pe vin dan lakres, ki pe vin lekol. Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Beau Vallon, John Hoareau, i dir ki sa proze pou anmenn bokou benefis pour bann zabitan son distrik e osi bann zabitan Bel Ombre. In osi dir ki zot in annan konsiltasyon avek diferan lotorite konsernen avek sa proze devlopman. Nou'n deza annan trwa meeting avan. Nou'n annan enn avek tou bann stakeholders ki annan pour fer avek devlopman. So, i ti ganny fer kot MLH e ti annan dezyenm konsiltasyon ki nou'n fer avek Minister Ledikasyon, an vi ki nou pe fer parking spaces la pour ledikasyon, apre drop off, ensidswit pour lakres avek daycare center. I pou en shopping complex. E ladan, i pou annan fish shop, i pou annan meat and vegetable shops, i pou annan probableman osi labank, i pou annan bann lezot servis. Sa propriyeter ki pe fer sa devlopman, li i annan en lizin pwason. Alor, zot pou kapab ganny fresh fish on ice, zot pou kapab ganny lezot bann prodwi pwason a en pri bon marse. Akoz nou realize osi, pa zis the local population, me i annan osi plizyer restoran, plizyer etablisman touristik ki bezwen sa prodwi. Pour le moman, plan sa proze i ankor dan staz devlopman e lobzektif sa vizit se pour asire ki bann lotorite konsernen i lo menm paz avek devloper sa proze pour fer sir ki sa proze i dan benefis bann zabitan sa de distrik. Lekol primer Bel Ombre pe al selebre 20 an laniverser son linogirasyon. Sa i le 1 Zen ki pou tonm en Dimans sa lannen. Se pour sa rezon ki Minister Ledikasyon in swazir pour fer sa seremoni ozordi pour retras parkour lekol Bel Ombre depi 2005 ziska la 2025. Lekol primer Bel Ombre ti konmans rekonstri 20 an pase. E le 1 Zen 2005, sa lekol ti reouver son laport avek en nouvo vizaz. La, i pe selebre son 20yenm laniverser. An se moman, sa lekol i annan anviron 250 etidyan e 35 travayer. Bann ansyen direktris sa lekol in la pandan sa seremoni e zot in ganny onore pour zot devouman e kontribisyon ki zot in anmennen pour sa lekol pandan letan ki zot in la. En group etidyan in perform en ladans tradisyonnel pour egey dimoun dan lasal. Premye Dam Linda Ramkalawan, bann lezot o zofisye dan gouvernman e paran in la pour sa seremoni. Marie Eleanor Schafferberg, ki en paran lo komite aktivite sosyal kot sa lekol, i eksprim son lakontantman pour sa lokazyon. Nou'n toultan war li konmkwa ou bezwen donnen, non? Nou'n resevwar sa letan, bann teachers in donn zot letan nou zanfan, so bann paran plito in vin devan, nou dir, ok, akoz nou pa kapab donn an retour, e sa ki nou'n fer. E pour nou kapab vin dan sa steering committee pour donn en pe nou letan, nou lenerzi, e osi partaz en pe parey zot bezwen lasistans, nou'n sey rod bann sponsors, e sa ti plito nou bi nou, dan sa steering committee, pour regarde mannyer nou kapab azout an plis, akoz parey ou konnen bann teachers annan bokou pour fer, zot annan bokou lo zot, e zot napa letan vreman pour organize, me alafen, sa ki zot in fer la i formidab, sa pa nou sa, en. Nou, si nou'n vin ek bann pti lide, bann pti keksoz, rod sponsorship, me sa ki zot in fer la se zot. Konman direktris lekol primer Bel Ombre, Stella Payet i donn en apersi lo son parkour dan sa lekol. I en parkour enteresan depi ler mon'n vin isi. Mon'n zwenn bann teachers ansyen, epi i annan bann nouvo ki'n vini. E mon krwar pour dir ki depi ler mon'n vini, mon'n vwar en kantite bann sanzman. E sa i an term petet bann metod laprantisaz ki'n plito viz en pti pe ver bann metod ICT, bann apros pratik, kot nou enkli tou bann size, nou enkli tou zanfan in spite of their disability, in spite of whatever zot learning status zot ete. E nou panse pour dir nou'n fer kantite progre dan lesans ki nou bann staff osi in ekipe, nou bann staff in ganny byen ankadre pour zot kapab delivre e siport sa bann zanfan. Epi nou osi donn bokou latansyon nou lanvironnman lekol, nou donn latansyon bann area artistik, kiltirel. E pour sa bann zanfan i santi zot enkli dan lekol, zot santi zot happy, e mon krwar zot look forward to come to school. Alafen sa seremoni, bann etidyan ki'n fer PCET an 2024 ti osi ganny prezante avek zot sertifika e trofe, e pli tar kol zot portre lo Hall of Fame sa lekol. En ansyen etidyan ti osi sant I Rise Up. Madanm Payet i dir ki lekol Bel Ombre in devlope e ki li avek bann ansenyan pou kontinyelman travay dir pour plis devlopman e ed zot bann etidyan. Parey nou ti anonse lo komansman bilten, i annan en aksidan fatal lo semen Petit Paris la aswar. Sa ti arive apre en kolizyon ant en loto e en moter. I paret ki en zenn onm in perdi son lavi e dapre rapor, sa zenn onm ti lo sa moter. E vwala, se avek sa ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Henrico pou prezant ou avek nouvel spor dan en pti moman. Bonswar.